Ia. Tala fatu sa mo lau whaafonga anga le nei Vaega o le auli. O se ala ata tusa o ato i New Zealand nei, i Traifo. O loo mātou ngā lulua i se whatu anga te le. Ia. Leo le avatu se li poti le ari pule ia ma le pule lua. E tusa i fo i ma le tau le nei aso mga luenga o loo whanga solo nei i New Zealand nei. E tusa i ma le whetau i o le taimi o le pulun. Ona o tau fia me ona le pi e le vali. Ia o se lari poti la lea e ao ina nofo malamlama i fo Samoa. Ia i le tūlanga o loo ia matonga luena whaatino le nei Vaega o le aso. Ia ale leo na tātou se atulo i le ali pule ma lona soa tau. Awa ia le whaatatanonga. Ia e whawhiro ai atu i lusunga o le pule le company ia ma lo soa tau e ma lo lava le fōlau ma lo fo i leo no sai. Whawhiro ai atu le maro le atu nu e tusa i le lua tau mai fo. Ia e tusa inga luena a lea lau a vatu se whawhisiri. O le ase rufu fuanga luena mamao e tusa i pea whaapea umale nei vai aso whaangaso lo pere timunga. Ia whāno rawar se fua, ia a mea ia ue whai masui le mā o le whasalaunga i ngā le araata i le mai mua mai fo i o atunu whawho ai maise se o tātou atunu i Samoa ia mātou nei o ro te ngai mga luenga ia le rei ro tau whai atu ai o nau rosoa tau e le maramarama i le ngana Samoa. Ia, ia. Ele eise a whai na o lea Vaega. Wanga maurawa le company roa ioi. Ia whai ai arua i pia whapetara tau. Ia e mautunua de toe iaisinga mea wingare o se purungi po sesi anga ruenga i whafo. Ia o le mea de iai. Ia arua anga ruenga. Tusa rawa peti munga. Ia arua o de iai nga ruenga re company de fia whaunga hai a alo ma whanau o ro malanga mai Samoa. Ia mo le saidinga manuia. Aftai, ia e ona e sota i follow soa tau Palagi po le sunga ia James. E tu sai fo i leo sana tala i lunga le penga ta failang. Aua fo i le whaliwina i le whaperetania o lau saunoanga whamole lau sunga Brody. Oh, boss. Oh, sure. Camera. Interview. Weather. Weather. Yeah. Oh, thank you. Hi everyone. My name is James. I'm the boss of a company, and today is raining now, and nothing doing for room, and And ai valea. James, qua ai valea. Pa wala le James ai valea.